Chegou unha das celebracións máis esperadas do ano, a Semana Santa, unhas datas que, coma sempre, encherán de turistas as rúas da cidade. Nos hemos anticipado la Semana Santa para que no nos pille el mogollón, pero bien, ¿eh? Se lo estamos pasando bien. Pues en Galicia siempre se pasa bien. Ay, nos ha gustado mucho, a mí me gusta mucho la tierra esta. Bastante bien para lo que decían los expertos del tiempo, ¿eh? Pero vamos, está el tiempo muy bien. Sabíamos que puede que llueve, puede que no, pero vamos, bien, lo hemos pasado. Es una maravilla. No, yo es la segunda. Me gustó tanto que volví. A gastronomía, como cada ano, é un dos principais motivos polos que centos de turistas achegaranse estes días a Pontevedra. Aquí se come muy bien. Yo llevo años viniendo de vacaciones aquí en julio y he venido a O Grove a la fiesta del marisco algunos años y muy bien, muy contento. Pontevedra muy bien, muy bien, muy bien. La Peregrina me ha gustado mucho. Moitos visitantes na cidade e moitos veciños que deciden irse. Iso si, algúns pontevedreses parece que prefiren quedarse na casa e desfrutar das procesións. Sí, tengo días libres, pero ahora hay mucha gente y bueno, prefiero pasarlo aquí. Pontevedra tiene una Semana Santa bastante bonita y los pasos son interesantes de ver y entonces prefiero quedarme aquí. No suelo viajar el tiempo que va toda la gente. A lo mejor la siguiente semana pues está mucho más despejado, los precios son más baratos y vale más la pena. El próximo mes me vuelvo a marchar, pero en Semana Santa no salgo. Tanto para os que se queden na cidade como para os que cheguen durante esta Semana Santa, soamente queda que o tempo acompañe para que todos os turistas se vaian coa mesma intención. Y que esperamos volver el año que viene. Pienso volver. Pienso volver. Volvemos a Galicia el próximo año. Una maravilla, una maravilla. ¡Viva Galicia! Y los galegos. Sobre todo Pontevedra.